Gordon Mutima Kapa, Chairman wa NRM omu Rwampara yasiima Purezidenti Museveni ahabw'okubaha disiturikiti kandi akabaha na sente z'okwombeka ebyombeko bya disiturikiti. Abeebembezi bamusiima ahabw'okubaha ebyoma by'okushara enguuto, sente za PDM n'emyoga, amarwariro omu rugomborora hamwe n'ebindi. Secretary General in the interest of time. Kwonka tikiine ekizibu ki independent ku waakubaasa kukigambaho, NRM tukabaire tutaine nshonga, tukabaire turi omu kyeka. Aba bamwitsya okukora koransi ya Rutimwizi Kabuyanda hamwe n'eya Nyakiraguju Bugamba Rwampara ezi yaabaraganiise kandi ezirayongyera entunguuka omu disiturikiti egi. Bayongyera bamushaba amaizi na munonga omu nshozi za Mwizi hamwe n'okutunguura eirwariro rya Bugamba Health Centre ya kana rikaba eirwariro rya disiturikiti. Harimu emihanda yaitu ei twena ngu emwe ei gavumenti etarikubaasa eine entindo zigumire kukora tugiheereze ministry ya works ebaase kutukorera ebi. Ekyakashatu nka institute yaitu ya farmers Rwampara Farm Institute tugihe aha rurengo orwa district tugite aha rurengo orw'eihanga ryona. Twine eirwariro ryaitu rya Bugamba eri turikushaba ngu ebe district hospital ahakuba entambura y'enshozi n'empanga ni mbi. So nitushaba ngu eirwariro eryo twombekeho theatre mpango na maternity ward mpango tubaase kureebeka ngu twahika aha kintu kihango. Twine enguudo zaitu ibiri, Nyakiraguju Bugamba Kitwe, Mwizi, Rutimwizi Kabuyanda, Purezidenti akaziraganisa kuziteera koransi. Twabaasize kuziteeka omu National Development Plan 4. Kandi n'entaasya zaabo zeyongyere. Na n'orwa Kabuyanda hamwe na Namwizi hamwe na n'omuruti. Ku yaakuruteera koransi nari shi nibarweta ruti Mwizi Kabuyanda. Naryo ku barikuteeramu koransi nitushemererwa. Omu kugamba kwe, Purezidenti Museveni yaashoboora aha bintu ebi gavumenti ya NRM ekozire n'ebi erikwenda kukora. Ogu yaagamba n'aha nguuto ezi baamushaba ngu gavumenti neija kuzita omu puraani kandi eronde na sente z'okuziteera koransi. Purezidenti Museveni yaayongyera yaahabura abanyarwampara okwenyigira omu kuhinga okw'okutunga entaasya bakaruga omu kuhingira enda yonka. Nk'abanya-Uganda abandi boona, Ruhanga akatuheereza emigisha y'omutaano. Nooshanga omu mpanga harimu amaizi kandi oshanga hariho enshozi, mbwenu amaizi agari omu ruhanga waagatungika gaaza aha rushozi gaashukyerera ebihingwa, okweza nikuba okw'amaani. Nahabwekyo hati nituseera enshozi, enshozi ezi oku zirikweza nizeeza kakye okukira oku zaakwerize. Nahabwekyo nimbashaba murekye kushiisha enfunjo, muzirekye zigume zishuge ziine amaizi reero tukore enteekateeka y'okutungika amaizi gakaza aha rushozi reero tukashukyerera reero mukeeza munonga okukira aho. NRM Party okwemererera obusingye bw'eihanga eri emyaka egi yoona Uganda neemanywa nk'eihanga eriine obusingye omu kicweka omu. Amahanga agataine busingye gaine ba refugees baabo baijwire omu Uganda, n'ahabw'ekyo amatsiko gaabo gari omu Uganda. Ekya kabiri, niinyenda kubaijutsya ngu obundi abantu baitu ku bareeba za rallies zaitu mpango bagira ngu twasingire, ngu kyahwaire, haza n'amazima. Kwonka kandi akaruuru ka buri muntu weena owa Uganda ohikize emyaka y'okuteera akaruuru niketengyesa. Mbwenu nimbashaba mwena mukihindure omurimo gwanyu obu twaheza rally egi muze omu maka goona agabahereire n'abantu boona abu murikumanya nangwa n'abu mutakumanya. Mureebe ngu tihatsigarayo karuuru koona aka NRM akatateerwa. Museveni yahabura abeesimbire nka independent okurekurira abo abakwatsire ebendera atyo nikwo kukwasa abasingire akaruuru ka NRM ebendera omu butongore. Hati ekya independent ntugambira abantu baitu ba members baitu omubazi gwa independent omurungi ni Amakuru agasha kwa Aidan Bataringaya.